tipptunnil linnaplatsil tungles seltsimehi. Külg külje kõrval kehad vastu kehi. Mind püüdis kaasa rebida see inimlaam, kuid minul elust oli teine aru saam. Mind tähele ei pannud mitte keegi, ei ribidesse togitud, kah asi seegi. Tipptunnil üksikesed inimkarja, mulle olen ainus tunded, kes ei varja. Sa võõras järsku ilmusid kui unenägu. Sul ainsana ei olnud massin nägu. Seal seisime, ei keegi hoolind meist, kui hästi kurati mõssime me teine teist. Su seltskond mulle mõjus nagu vandenõu, sai ühes ületatud massi kandejõud ning äkki tundsime koos pöörast iha. Siis juhtus see, mis pidi. Üheks saime liha. Sa olid üleval ja mina olin all, kui koerad paaritusime seal tänaval. Läks rahvast mööda teisi teid ja ühiskondlik arvamus ei kõigutanud meid. Tipptunnil linnaplatsil üheks saime liha. Me tahtsime, et massid näeks. Me põlgust ja me viha. Siga on, eks ole, roosa kägu on munaga, on, ta muneb sinna võõrasse pessa. On. Ja kägu me ei söö, tegelikult me kägu ju, ütleme ausalt, et siga ikka tavast süüaks, aga kägu ei söö keegi. Ja siis nagu, ja mõlemad, kui ütleme, siga ja kägu, mõlemad on enda arust on nagu tõesti õige punkarid. Mis jama maja on? Tegelikult siga ja kägu, ta looma ja linnuriik, ütleme, et nemad tegelikult isegi nagu niimoodi, et nemad ei pea ennast punkriteks. Neil on isegi nagu aju on nii väike ka kuidagi, et nad mõtlevad teist asjade peale, et nad kuidagi, nad isegi ei mõtle nagu inimesed, nad ei mõtle selle peale, et mis see punkrit on, et ma ei ole, ma arvan, et ükski siga ei ole ja ükski ka kägu ei ole tegelikult, ei ole nagu mõtlenud, et mis see punk tegelikult on ja kas mina olen punkar või. Siis tegelikult nüüd ausana mul oligi mitte, et siga ja kägu on päris punkar, see oli nagu tead ülekantud tähts. Aga minu jaoks on punk isiklik tõde ja rohkem suhtlik midagi. Mõtteviis ja ta on nagu, tal ei ole kuju kui sellist. See ei ole kindel asi ja see, noh, jah, Kalli ütles hästi, et sa pead seda ise välja mõtlema, et põhimõte nagu minu jaoks oma väärtus sellena, et see peab olema kuidagi ühiskonna või üldiste, kuidas ma ütlen, standardite poolt paigast ära kuidagi, aga see ei oleks mitte nii sama, vaid sellel peab olema mõte. Kui sellel on lihtsalt mingi, kui see on lihtsalt nagu vaatud peale nagu retakas, siis on nagu, see ongi retakas, aga kui see nagu mõte on selle taga, siis see on millegi pärast. Ja siis on sama palju mõtet kui ükskõik millel muul asja. Mina võrdleks nagu punki herpesega. Et herpes teadupoolest, kui nagu keegi on nagu meditsiiniga kursis, herpes teadupoolest on selline haigus, mis nagu, kui ta organismi nagu sisse saab, et tegelikult nagu otsust välja ei lähe. Sina arust see ei tohiks hakata sealt kohast, ma tahan kuulnud, võitsi peab hakkama sealt pihta, et ta muuta midagi või ma mõtlen kuidagi teistmoodi. Ja sealt tuleb see nagu grupp või asi, et nad on teisiti mõtlejad. Et see ei tohiks olla sealt, et ma tahan kuuluda gruppi ja tänu sellele ma hakkan teisiti mõtlema, sest see ei tule südames siis. No, et ühe sõnaga ma ei pea nagu pidevalt jooksma ringi, eks ole, ma ei ta roheline ari peas ja mingi kola ümber,
aga noh, kui mingisugune maailma idiootsus haagib ennast külge, et juuda siis jälle vahepeal niimoodi tuleb esile, nagu herpes. See, et need mingid harjad ja riided ja need nii väga tähtsad ei ole, ma arvan, et punk on südames, et kui sa lähed pikale reisile otsima punki Aardi kirstust ja sa leiad selle kirsti üles, siis sa teed selle kirstu lahti ja sa võtad paperi välja, paperi peal on kirjas punk oli sul terve aja südames ees olemas. Ma olin seal pikne baaris suhteliselt purjus, aga inimesi tuli sinna suhteliselt palju. Ja personali ei olnud piisavalt, seal oli isegi üks vets oli kinni pandud sellepärast, et see oli maast laeni, maa kuradi seinad, lagi oli paska täis lihtsalt. Paska täis, me ei tea mitte kunagi. No, töötaja tuli väga välja, ütles, et keegi on siin mänginud sit ümber maailma, umbes sükkese lause ütles. Ja see oligi lõpuks see, et kõik pidid tegelema koristamise ja mingi paari tööga. Ja lõpuks oli mina sükke mingi purjus väike poiss seal vaata. Ja me olime olnud seal alguses peale, siis lõpuks öeldi mulle, et kuule, sina lähed nüüd pileteid müüma, vaata. Ma olin, tavai, vaata, võtan kõik kastid, asjad, markerid, et lähen siis sinu ukse peale, hakkasin inimestele pileteid müüma. Mäletan, et oli üks mees, kes tuli, et oh, kuule, et ma sulle ühe õlle annan, et siis nagu lased mu koos enda alkoholiga sisse, vaata. Ma mõtlesin, et ma ei tea, mulle pole midagi, ma pohu ja vaata, et anna mulle see üks õlu, ma lasen see sisse. Vend lastakse kotida ja õllega sisse, mina saan ühe õlle kätte. Ja siis kohe juurde paarist kardetakse, kurat, mees ka minema siit oma õllega. Siis ma istun seal, joon oma õlut ja naeran lihtsalt selle mehe üle. Hea Eva! Eks ta ole, jah? Evar! Eva! Evar! Eva! Isa! Kuulsin punkki oli ilmselt, see pidi olema kas 89. aasta suvi näiteks, ma pakun. Siis isa mängis mingit kassetti autoraadiost. Ja siis ma küsisin, mis asjad on, siis isa ütles võibolla, et see on punkar villu. Ja ma ei tea, miks ta, see oli ilmselt mingi Eesti pop kogumik kassett või midagi sellist, kus terepärist rõka peal oli. Ja siis oli mu esimene kogemus, aga reaalne huvi tekkis mul, ma arvan, pärast seda, kui ma nägin esimest korda Psühhoterrori kontserti. Minu ajal. No, selles mõttes tollel ajal, no, ma olin selline väike poiss, mingi 11-12 ja siis ma olin kuskilt tolleaegsest sellisest nagu nõukogude pressist lugenud mingisugust artiklit punkide protest, eks ju, noh, tollel ajal nagu käsitleti seda teemat nõukogude ajakirjanduses alati niimoodi kuidagi halvustavas varjundis. Ja aga mulle nagu jäi see kuidagi päris lapsena kohe nagu kuidagi kõlama kuskilt. Ja siis ma hakkasin nagu joonistama ise neid punkareid, nii palju kui mul oli mingisugust nägemust seal. Ja siis mingil hetkel mul seal hoovi, kolla hoovis, eks, kus ma lapsena mängisime, eks, luurekat ja mida iganes. Eks, ja siis mingil hetkel paar mu sõpra tulid ja ütlesid, et oh, nägid linna peal punkareid. Ma ütlesin siis, et või, hakkame meie ka. Eks, ja siis nii palju me teadsime, et Taak Nõel on niisugune kohustuslik butafoorika, eks, ja siis jooksime kodudesse laiali, võtsime oma emmede õmblus korvikestest kõik Aak Nõelad ära ja nii palju kui leidsime, eks, ajasime juuksed sassi,
kõndisime ringikese ümber enda kvartali, inimesed vaatasid nagu meid nagu mingid ohpakaid. Ja noh, ühesõnaga teised loobusid järgmine päevaga, aga mulle jäi see ikka noh, väga põlema ja siis mul ei olnud tegelikult nagu veel õrna aimugi, mis see võiks endast kujutada, aga ma teadsin, et see on kuidagi mulle omane ja mind see võlus. Väike poiss, siis mul onu ja vend läksid, ma ei mäleta enam, mis asja oludel poodi nii-öelda poodlema. Ja see onu küsis, kas ma olen ka poest midagi. Siis ma ütlesin, et noh, ma olin suht just mingi CD mängija saanud endale, mis käib nagu mingi lukuga vöögilge põhimõtteliselt ja siis klapid järgi. Siis ma ütlesin onule, et too mul üks plaat. Et noh, mul ei olnud mingi plaat, aga CD mängija oli on ju. Ja siis onu tõi mulle JMK Kringode kultuuriplaadi, kui ma ei eksi. Ja siis tal seal albumi vahel olevas tutvustuslehel oli Villu Tammest mingid pildid, kui ta noor oli. Siis mulle nagu kõigi tundus sobiv see soeng, mis tal peas oli. Et pigem nagu välimuse järgi heitsin ma punge endale. Mulle oli niimoodi, et käisin Tallinnas oma pinginaabriga või mõne mingi klassikaaslasega lihtsalt ulkusime nagu vana linnas ringi, siis tulid üle selle Raekoja platsi tulid kaks mingit siukest imeliku kuju, kellel olid siis vist pintsakud olid seljas mingid kandilised päikseprillid ja haaknõelad ja ketid onju. Ja see oli nagu ühesõnaga nagu selle aja nagu ütleme tänava pildis oli midagi noh täiesti siukest erilist ja kummalist ja siis kuidagi selline tunne, et seal taga on nagu midagi rohkemat, et see ei ole nagu mingi maskerad või mingi pull, noh mida võib igaüks teada, et seal on nagu mingi noh tunnetasin kohe mingisugust siukest tausta. Aga noh see oli nagu esmane kokkupuude, siis noh varsti hakkasidki liikuma. Ütleme need info nagu bändide kohta ja siis selle noh selle pungi kohta üldse on ju. Kaasnes see tunne, et sa nagu panid kodus omale siuksed nagu riided selga, mis siis kokku lepitult nagu võiksid ajada igasugused nagu noh ütleme lolle ümber ringi närvi on ja et panid need selga siis läksid tänavale siis olid nagu teatris põhimõtteliselt et käisid ringi siis nagu noh kohe tekisid mingid konfliktid ja pilgud ja asjad et see riietega ütleme see šokeerimine see nagu väga ülimalt hästi töötas sellel ajal ja lausa tänaval lüli juurde ja rebiti riides sellest ära. No see natuke hiljem on ju. Alguses no, alguses võib-olla alguses seisukohta võtta. Ja, et osad nagu imestasid, osad naersid, osad läksid närvi on ju, pärast läksid kõik närvi on ju. Kogunitsime tavaliselt seal Varblases või Moskva kohvikus ja siis ma olin ammu tahtnud saada endale punasid pükse ja no poes ei olnud, kangast ei olnud ja no, vähem, et pükse oleks. Aga siis ühel päeval olid Moskva kohvikus, olid sellid punased laudlinad, olid laudade peal. Ja no ega ma pikalt ei mõelnud. No joonud olin ka muidugi, eks me alkohol käis nagu elu juurde korralikult. Ja ma otsustasin selle riide nagu kaasa võtta. Ja läksin koju ja õmblisin püksid endale. Ja hommikuks olid valmis, siis panin need püksid jalga. Läksin õhtul jälle sinna kohvikusse. Punkarid uksed aga vihased ütlesid, et keegi neid sisse lase, et keegi oli teile laudlina ära virutanud. Mind lasti sisse millegi pärast. Mul olid need püksid jalas, siis ma läksin ja ütlesin, et mis te jammate, et ma võtsin selle tüübi üles, kes selle lina pihta pani ja maksab kinni selle. Küsisin, palju maksab, see maksis 24 rubla.
läksin hoiukassasse, võtsin 24 luba, läksin, maksin kinni selle riide ja siis punkarid said jälle vabalt Moskva kohvikus käia. Aga sellega juhtus veel selline asi, et need püksid varastati mult hiljem ära, kui ma lavakas olin. Et tuli mingi välja saanud mingi tüüp, ronis meil kooli aknas sisse, varastas ära minu püksid ja ühe gitarri. Ja siis me kutsusime muidugi miilitsa, tegime avalduse ja küsiti, palju nad püksid maksavad, siis ma arvestasin, et 24 rubla oli see kangas, et siis panen nagu 26 rubla nagu töö, et 50 rutsi. Ja siis tuli välja, et nad said selle varga kätte, kuna see oli oma selle valge passi unustanud sinna, et kui ta nüüd pükse jalga pani, ilmselt ei teetis selle. Ja siis see varas läks uuesti kinni ja siis ta läks tööle ja aastate pärast tuli mulle raha kaart 50 rublaga nende püksteist, et see oli piilis lugu. Ma ei tea, millised teie olite, sest nagu ma teiega eriti ei suunud, aga mina olin vähemalt see, et kui ma nii-öelda selle kuradi punk liikumise avastasin, siis nagu ma suutsin kuidagi olla, noh, kuidas öelda, võib-olla otse kohesem asjade koha pealt, milles ma varem ei suutnud seda või ei osanud. See on nii selline suur ausus. Jah, täpselt. Eriti mitte ainult sõprade ja kõige vastu, aga nagu... Ise endaga ka. Jah, täpselt. Ma ütlen see, et... See mõjut on mind niimoodi, et ma arvatavasti suuren nooremana. Lihtsalt kuna maksa kaiustusest tuleb parem peale. See on pohk, näe, võtta, see pead õlut jooma. Me sunnime see peer pressure. Beer pressure. Kui ma väike laps olin, või noh, väiksem, siis ma ei käinud üldse väljas. Ma ei suhelnud kellegi, mul ei olnud sõpru mitte midagi. Nüüd ma aga käin... päris tihedalt väljas ja suhtlen inimestega ja selles osas ka, et see on, ma olen hakkanud hästi peale ennast rohkem harima. Ma varem ma lihtsalt lugesin raamatud, juturaamatud asju, siis nüüd ma loen asju ja kuulan inimeste lugusid, et nagu midagi meelde jätta ja olla targem, kui ma enne olin. Et mul oleks laiem maailma vaade ja ma suudaksin reaalselt kellegagi rääkida, seda juttu argumenteerida ja midagi kõrva taha ka panna. Mis on minu arust hästi oluline, sest et kui ma oleks hakkanud käima niimoodi väljas ja suhelnud nende inimestega, kui ma praegu suhtlen, siis ma arvan, ma ei teeks seda. Eks punk andis ikkagi ju mingisuguse, noh, just enne kõike seda, et sa said olla see, kes sa tahtsid olla teistsugune. Et mul on meeldinud alati see olla, ma ei ole kunagi tahtnud teistega nagu samas karjas joosta sinna poole, kus keegi ütleb, et seal on nüüd see õige koht, et sinna tuleb minna. Ma ei saa ka öelda, et ma nüüd mingi meetsik vastupoolu ujuja oleks kogu aeg terve oma elu olnud, et kuskil seal vahe peal. Aga eks ta muidugi ikkagi tekitas soodsa pinnase selleks, et uskuda ise endasse ja oma tegemistesse. Minu punk mõtted on tavast olnud sellised, tavast enam ei ole, aga ma mõtlen noorest peast võtta, sellised kuidagi nagu maailma paranduslik. Ma mõtlen, et miks kui peab kõik nii halvasti olema ja kas kuidagi saaks nüüd võiks nüüd parem olla ja siis äkki ma laulan natuke ja siis läheb nagu kõik heaks. Umbes on nagu sellised mõtted, mis muidugi on nagu naiivsed ja tulutud, aga see on nagu üht laadi punk mõtted. Teist laadi punk mõtted on sellised, et tõna eesk, ma vihkan seda maailma, eesk, kõik seda maailma uppi, kõigepealt lõaks, kuradi on selle maja uppi,
majaga ei jõua, nüüd ukse lingi lõmburuks või umbes niimoodi, eks ole. Siis on seda laadi punkt mõtted, et mul jumala poh, ei meil juvitse, see teie juuredi ühiskond raisk. Ma üldse joon lihtsalt. Aga te peate mulle raha andma. Sellepärast on ühiskond vaja, et keegi annaks mulle raha, et ma juua saaks. Siis on sellist punkt mõtted jälle, et mul on täitsa okei, sõikene nägu, et mulle sobiks sõike võibolla sõike värvine soe, mis on püsti, et ma vaatan kohe peeglist. Ja täitsa okei on, jah. Ma ikka, et pigem hakkan punkariks, sest Evi soeng mul hästi istunud, et kõdagi, siis ma nägin liiga türuka moodi välja, kui mul pikad juuksed oli. Olisime täna võimas keda vilame ööl, ühel päeval kole kuju oligi siis valmis, keset metsa nii kõrgus nii aastatööl. Messed ise istus tikkus kuusepruude kohal, nägid teda ekskursioonid meid ja võõramaisa. 100 meetri kõrgused tohetas arva maha ja siis üppasin üle sise. Ma hakkasin jooma selle inimesega siin minust vasakul käel. Ja siis... Noh, päris kiiresti siin aru, et talle meeldib see death metal, black metal, mingi hull, ma olen heavy, vihane inimene, on ju. Ja siis kuregi ta tutvustas mulle, et ta kirjutab oma lugusid ühte programmi. Ja tal oli mingi kaust, kus oli mingi 5-7 lugu, mis täiesti nagu debiilised punge jässe. Ja ta ütles, et selle nimi on, ta keeraks sulle taha ükskord veel. See on siis, kui ma ühe tšiki koju viisin pealt, on ju, see oli täiega kõva, on ju. Ja siis mõtlesin, et ma olen vist tol hetkel nagu ühes noorteka bändis olnud, mis oli nagu väga siuke akkord, nagu viisakas, pead nagu mingi viisakat muusikat tegema asju. Ja siis ma olin nagu, et pohku, teeme bändi, et saame kokku ja mõtleme midagi välja. Ja sealt, minu arust sealt hakkas see mõte vist käima. Ja siis mõtlesin, et okei, küsisin talt, Frans, tahad kitra mängida? Tahan. Riio tahab passi mängida, tahan. Ma mängisin kitra algul. Mängisin vist või? Oli passimees. Oli? Jah. Siis on juba, okei. No vaata, kus sa tahan tarjasin siis. Oota, kuule seda. Okei, ühesõnaga. Siis... Kake lahti või midagi. Ile, ma panin sinu pildi peale jauna. Ja mulle meeldis see nii väga. Hakkasime oma kombaga seal Nõmmel ja Iiul elasime 10. keskkoolis käisime, hakkasime kiiresti nagu bändi tegema Generaator M järgi, siis Generaator M oli siuke esimene, kõige siuke kuulsam bänd sellel ajalist. Ja siis, kuna meil ei olnud tehnikat, siis me kohe, keegi oli käinud Kernu kultuurimajas ühes nagu ja mäletas, et seal oli mingisugune bänditehnika, siis me muidugi talvel läksime, murtsime selle sinna sisse, võtsime selle, virutsime ära ja viisime enda kohta, hakkasime bändi tegema. Ja siis jäime kuskil 2 päeva pärast kohe miilid selle vahele, on ju, kuidagi oli juba teada saadud. Thank you.
või keda võib tänaval punkriks nimetada? No need sama asja, mis vanasti pungid olid, ma arvan, lubatakse edasi nimetada. Mingid endist mind. No, välja mõttes. No algne punk oli ju, ma ütlen selle koha pealt, nagu Eesti punk suri siis, kui suri ka NSV. Mm-hmm. Et nagu, vaata, siis oli millegest võidelda reaalselt, aga kui me võtame nüüd... Praegu ka. Ei no, nagu ei vaata, ole, iga inimene, meil on pseudoprobleemid, vaata, selles mõttes me võime... No kuida? Euroopa Liit. Ei no... Kas see on niisugune probleem, mis rõhub siin igapäevaselt samas, vaata? Me oleme lihtsalt pooserid, no... Jep. No jah, no okei, okay, jah, selles mõttes... No vaata, keda saaks pungiks nimetada? Riio, sina osta. Fuck, no. Ma ütleks seda, kes põhimõtte pärast eristub. Sest tegelikult see ongi nagu selle kõige lähedasem definitsioon. Nagu see ongi raske küsimus, millel vastata, aga minu arust see on kõige lähedasem asi, mida saab öelda. No, pungi mõte on nii varieeruvaks muutunud, et ega sa ei saagi väga silti peale panna, minu arust. Tegelikult punk on lihtsalt võib-olla, kui see inimene tunneb, et on punk või ma ei tea. Ma arvan, et tänapäeval mu enda hinnangul on punk hoopis midagi muud täiesti. Noh, punk ei ole enam punk muusika ega punk välimus või see, et see ei ole enam, see ei üllata kedagi. Et punk peaks olema siis midagi sellist, mis nüüd suudaks 21. sajandi inimest midagi šokeerida. Mis oleks väga punk. Sommi koju! Ja ühtlasi on see maailma kõige kiirem lõu. 1,5 korda kiirem kui napalm teffe. Väitsa läheks käest ära, no vaatub küll. Ei, Liba, sa oled vagun kõva tüüp, aga ei, jah, natuke. Väitsa aega, muidu läheks see, ooda. Ma näita kiirus ette. Näitelega ilasuda riigel. No, sellest natuke kiiremat. Ta oli juba. Ooda, nüüd vaikus paluks. Valmistuge nüüd 2 minutit piilniku sitta kuulama. Head aega. Ei, oota, mina ütlen, kui läheb. Oodame, stopp. 3-4 sigus, hakkame pihta, aga inimesed hakkad läks tähele. Tähelepanu, valmis olla. Aks, läks, hakkud rume mängima. Tervele vaalina, tule riigel, kui tahan osta rumpo, mitte kuulata, nüüd sobe urramed ja näärid kaetsevad. Noh, tänapäeval kindlasti on nagu punkarid, eks ole, ja siis punkbändid, aga selles suhtes, et no isasi, kas sellel mingit mõju on või kas see nagu, noh, et kui mingi punkbänd nagu laulab mingist, noh, kirjutab mingid laulusõnad endale, laulab mingit enda mõtet, noh, siis nagu, noh, kui palju seda kuulevad või kes need laulusõnu nagu viitsivad kuulata või noh, või samas on kõigil nagu niigi teada, mis see punk on või mis on arki on või mida iga. On melu siin, sõda, mida me olen kui. On melu eesa, kui on mõned sur. Ma arvan hästi. Iga aja punkaritest, nii vanadest kui noortest, põhiline näha, et nad ei mindaks liiga ühte kindlasse raami, mingisse ainu õigesse kliseesse kinni ei jääda, eks ju. Et lastaks ikkagi nagu avaramalt,
et ei ole see punk ainult, eks ju, see roheline juukse soeng, ega samuti ka mitte need tänapäeva moes kõik ainult mustas, eks ju, ja nii, eks ju, et noh, et kõigil on omad omad näljad. Punkar tänapäeval on see sama punkar, lihtsalt põhimõtted on põhimõtteliselt ikkagi sama, et lihtsalt seisab teiste asjadest, mis on tänapäeva aktuaalsemad, selles mõttes punkari selline nagu tähendus ei muutu, minu arust. Ei no, neil läheb see üle kohe, kui nad nagu palgatööliseks saavad. Ja ma arvan, et nagu Jahre ju ütles, et siis it's just a phase, mom. Aga tegelikult on nagu, et sa ei saa sellist nagu mingi autoriteedi, nagu mingi protesti nagu forever nagu rannida. Sa eventually pead tööle minema, sa pead makse maksma, on ju. Sa pead nagu need asju tegema, sa nagu teidad enda kodaniku kohustusi, on ju. Mina ka, ma olen kingsõb. Ja mulle ei meeli väga, aga raha saab sitaks nagu. Ja ma saan finantseerida enda reegel lollusi sellega nagu. Ja mulle täiega meeldib tööl käia sellepärast. Mõtle, mis ma teha saan. Kurat, mul on varsti nagu piisavalt raha, et mingi, ma ei tea, võime ju mingi limosiiniga kroogikasse minna kunagi. Katafalk kunagi tegi seda. Suht odav, kui sa tead õigid inimesi. No jah. Et, no. Et minu mõelest ka nagu punkarid on nagu tavaliselt kuidagi reeglina, kõik on väga sõbralikud. Ütleme, erinevalt seal mõnest teisest suksest. Ütleme jah, mõned teevad ina püsti. Et punkarite kohta ütleks, et nad on sõbralikud ja toredad, jah? Ma arvan samas, et nagu ei arva midagi. Vanad tegijad olid sellised, neil oli reaalselt millega vastu võidelda. Nad olid inimesed, kes elasid, noh, näiteks Nõukogude Liidus, mida iganes. Neil oli asi, mille vastu võidelda, neil oli mingi motiiv selleks, et meil ei ole piisavalt teadmist, meil ei ole piisavalt vabadust, me ei saa näha, mis on raudse eesriide taga. Neil oli motiiv selleks, et valitsuse vastu võidelda. Aga noh, ütleme, et tänapäeva tegijad erinevad ainult selle poolest, et nemad, noh, kui omal ajal vanad tegijad võitlesid selle vastu, et näha raudsest eesriidest kaugemale, siis tänapäeva punkarid võitlevad sellepärast, et alkohol oleks odavam. Ka vanasti või mingil ajal oli siuke asja, et need punkarid nagu jõid hästi palju, et minu mõelest nagu praegu vist nagu pigem mitte on ju. Või ma ei teagi. Vist. Ei tea, ma ei tea, see joomine. Aga mingil hetkel kuskil 2000 umbes niimoodi, et kui mingi punk üritus oli, siis oli kõik oli täis või? Nurgas olid nagu noh, okse rida ja kõik katkised klaasid ja kõik olid purris umbes. Joh, selles mõttes siuke natuke nagu, ütleme natuke liiga palju hõid on ju. Ma isegi arvasin, et ma olen nagu alkohoolik oma punkarin, aga tuleb välja, et ei olegi. No, meil ei olnud eeskujusid. Meil oli nagu natukene kuskilt ääre pealt olime näinud ja siis läksin oma fantaasia järgi. Aga tänapäeval kuigi on kõik on nagu, no, keda ma näinud olen, kõik on väga efektsed ise seisult, aga nad on kõige üsna sarnased. Punk on kindlasti ammu surnud. Ilmselt kõik, võibolla punk oli juba siis surnud, kui Eestis esimene punkbänd tekkis. Punk suri ilmselt ju, kui punk kunagi tekkis, ta suri ju, ta suri paari aastaga ära põhimõtteliselt. Wikipedias on kirjas. Jah, Wikipedias niimoodi on kirjas. Et kõik Eesti, kogu Eesti punk on surnud punke. Absoluutselt. Ma arvan, et punk ei ole kindlasti surnud, sest ta on
selline olend, kes ei ole kunagi elandki, et ta on elu ja surma piiril kogu aeg kirjel. Ma arvan, et kogu aeg on räägitud sellest, et kohe-kohe lõpeb see pull ära ja ma arvan, siis millal iganes 70. Lõpus see hakkas see punk teemaks muutuma. Võib-olla see punk ongi nagu jumal, et mõned inimesed usuvad, ja et ongi, on olemas, usu küsimus, usuvad, et ei ole. Võib-olla punk ei ole olemas. Eks? See on usu küsimus, kas sa usud, et punk on olemas, ja, teda kas ei punk ole elab olemas. Või punk on surnud. Et mina küsivad, kas ta elab või sureb, aga teda ei ole olemas. Ei saa, ei minu jaoks, elab, minu jaoks elab. Elab kõnest. Punk elab. Suurem pidevalt, aga ta kogu aeg ilustab samaaegselt, sellepärast, et kui me võtame näiteks kogu, ma ei tea, selles mõttes nagu aeg kui lõik ja seal on mingisugune pungi kõrg aeg kui sõike asi ja siis nüüd on nagu läbi, aga samas meil on praegu tänapäeval uusi probleeme, mida meil ei olnud 80-ndatel. Nii et nagu minu arust veits vale öeldud, et see suurnud on, sellepärast ja nagu ka see minu arust ise ka veits vastu olla, nagu ise endaga jälle, et miks punk üldse peaks tunnistama sellised asju, kui punk ei tunnista, ta on igasugustest normidest vaba, ta võib olla normide sarnane vastavalt sellele inimesele, kes siis punk, mida ta siis punkist kujutab, aga ta ei saa olla surnud, või no, siis, ta on siis surnud, kui iga inimene maa peal päriselt arvab ühte asja. Nii kaua, kui seda ei juhtu, siis punk ei saa olla surnud. Ükski asi pole surnud, kui keegi seda viljeleb on. Noh, niimoodi ingega ja umbes niimoodi või talle läheb korda, et siis et see ongi vastus vist on. Ma ei usu, et punk surnud on. Miks ta peaks olema? Nii kaua kui on punk bände ja nii kaua kui noored inimesed teevad intervjuusid teemalt punk, nii kaua punk elab täiesti kindlalt. Miks ta peaks surnud olema? Et noh, ta ei ole tõenäoliselt nii massiivne liikumine, kui ta oli 78 või 79, aga või 80-ndatel Eestis, et aga ta elab ja hingab ja tal pole häda midagi. Teeme uuesti, ma unustasin kõhtu sees hoida. Ja ma tegelikult ei saanud ka aru, et väike. Ei saanud, et...